Prezentuję etui do scyzoryka Victorinox. Etui nowe, kupione w sklepie. Leżało w takim sklepiku, w którym oszczy się noże albo sprzedają, albo dorabia się klucze. Leżało na samym dole półki, w rogu zakurzone, jeszcze z metką. Przyklejona cena 45 zł. Zapytałem się, czy jak to tak długo leży, czy będzie jakiś rabat. Sprzedawca obciął 10, więc kupione za 35 zł. Cena rynkowa nowego, czyli takiego jak to, 80 zł. Więc udany zakup. Idealnie pasuje do mojego scyzoryka Victorinoxa. Mógłby tam się zmieścić jeszcze większy, ale ten akurat tak fajnie do niego spasował. Komplecik całkiem zgrabny. Możliwe, że w przyszłości będzie u mnie dostępny do kupienia. Jeśli chcesz zobaczyć więcej takich materiałów, daj łapkę w górę, zostaw komentarz, naciśnij subskrypcję i dzwoneczek.